Республикӕйы йӕ тӕмӕны бацыд сӕрдыгон дзӕбӕхгӕнӕн кампани. Скъолаты сӕ куыст райдыдтой лагертӕ. Экскурситӕ, спортивон ӕмӕ сфӕлдыстадон къордты архайд, алыхуызон хъӕзтытӕ. Тынг цымыдисаг ӕмӕ егъау программӕ. Сывӕллӕттӕ сӕ рӕстӕг ӕрвылбон куыд ӕрвитынц, уый тыххӕй радзурдзӕн ме мкусӕг Гугкаты Иринӕ. Ни шагу на месте, а только вперед и только вместе. Афтӕ райдайы Дзӕуджыхъӕуы 46-ӕм скъолайы дзӕбӕхгӕнӕн лагерӕн йӕ алы бон дӕр. Райсомы фараст сахатыл сывӕллӕттӕ се уӕнгтӕ айвазынц физкультурӕйы рӕстӕг ӕмӕ сын уый ӕнӕмӕнг фӕхуыздӕр кӕны сӕ зӕрдӕйы ахаст. Фӕстӕдӕр та скӕнынц аходӕн. Ӕмӕ уӕд райдайы сӕ ирхӕфсӕн рӕстӕджы ӕппӕтӕй цымыдисагдӕр хай. Сӕ хъомылгӕнджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ӕрвылбон сабитӕн вӕййы экскурситӕ, фадат сын ис спортивон секцитӕ ӕмӕ музыкалон къордты архайынӕн. Сывӕллӕттӕ ардӕм цӕуынц тынг зӕрдиагӕй. Махӕн не скъолай фӕци ма мах лагермӕ фӕцӕуӕм. Мах ацы лагеры фӕхъазӕм шашкӕтӕй, шахматтӕй, фӕкафӕм. Фӕзарӕм, эстафетӕтӕ дӕр нын вӕййы. Сывӕллӕттимӕ хъӕуы къӕрцхъус уӕвын, уымӕ гӕсгӕ ӕдасдзинад ис фыццаг бынаты, зӕгъы скъолайы разамынд. Ардӕм бацӕуӕн ис ӕрмӕст сӕрмагонд ӕвдисӕндармӕ гӕсгӕ, рад хӕссынц скъолайы педагогтӕ ӕмӕ хъалагъуртӕ. Лагерь байгом кӕныны агъоммӕ та фӕзуатмӕ ӕркастысты сӕрмагонд специалисттӕ. Ахсджиаг у, цӕмӕй уагдӕттӕ дзуапп дӕттой ӕппӕт ӕдасдзинады домӕнтӕн дӕр. Зӕгъын ӕй хъӕуы, абон сывӕллӕтты ӕдасдзинад фыццаг пъланмӕ рахызтис. Сывӕллӕттӕ искуыдӕм куы фӕкӕнӕм, кӕнӕ паркмӕ, кӕнӕ мӕнӕ нӕхи скъолайы ис стадион уырдӕм дӕр, уӕддӕр сын алы ахуыргӕнӕг дӕр рагацау радзуры, сӕхи куыд хъуамӕ дарой, цӕмӕй ӕдасдзинад нӕ сывӕллӕтты мачи бахъыгдара, мӕ сӕхӕдӕг дӕр сӕхи раст дарын зоной, уый тыххӕй. Шахмӕттӕ ӕмӕ кафджыты фӕстӕ сывӕллӕттӕ ӕртын фыццӕгӕм скъолайы ацӕуынц сихор кӕнынмӕ, уый фӕстӕ та ногӕй хъӕзтытӕ. Хъомылгӕнджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сывӕллӕттӕн иу минут дӕр нӕ вӕййы уӕгъд рӕстӕг, ӕмӕ уый сӕхи зӕрдӕмӕ дӕр цӕуы. Лагерь кӕй байгом, уый сывӕллӕттӕн бӕрӕгбон у. Сӕрдыгон фӕлладуадзӕн рӕстӕг ам баулӕфдзӕн дыууӕ къорды, ацы сывӕллӕтты иннӕтӕ аивдзысты июлы. Хъомылгӕнджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ ам баулӕфын кӕй фӕнды, уыдоны нымӕц чысыл нӕу, алы скъолайӕн дӕр ис хицӕн программӕ. Бонизӕрмӕ сывӕллӕттимӕ ис воспитательтӕ, группӕтыл дихгонд сты, отрядтыл, шахмӕттӕй хъазын, кафджыты къорд нӕм ис. Стӕй ма кӕд гӕнӕн уа, уӕд сӕ горӕтмӕ дӕр ласдзыстӕм, цӕмӕй кӕмдӕр парчы ахъазой, кӕмдӕр кино феной. Ацы аз 5000 сывӕллонӕй фылдӕр сӕ фӕлладуадзӕн рӕстӕг арвитдзысты лагерьты. Дзӕуджыхъӕуы скъолаты бындурыл ӕдӕппӕтӕй кусы 31. Гукаты Иринӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ.